Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 4 ya, Shimri ta 13 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Chyat Sing kaw nna chye shana tang madun sa wa na re. Lungja kawng mare na, Lawu Tsang laika hpaji sharin jawng hta ma ni a hkamja lam hte seng nna, hkinjaw hkamja dap ni kawn sa du kawan ai lam, jawng lit nga ai ni shana wa ai re. Jawng kata du hkra ladaw hta hkan nna, kan hten kan mase ai lam, waw waw ai lam ni, n-gun yawm ai lam ni, machyi makaw byin hkrum ai jawng ma ni law law nga ai re hte, jawng ma ni a matu hkinjaw hkamja dap kawn masing nga nga hte, n-gun si garan jaw ai lam, shingtai hkrat si garan jaw ai lam hte, jawng ma ni grau nna hkamja wa lu na matu, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai lam ni mung nga ai re nga nna, sara num langai shana wa ai re. Jaw ai lam, na shingtai hkrat si garan jaw ai lam ni hte, lam hte galaw na, jawng ma ni i, jawng ma ni grau na, hkamja wa na matu, jawng ma ni hpe e jawng kaw mung ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam ni mung galaw ga ai. Mare na kanu wa ni hpe mung mare komiti ni hte i lata gindun let, hkamja lam ni woi awn galaw ai. Bai na she ndai jawng kata du hkra ladaw hta hkan na, kan hten mase ai lam, waw ai lam, n-gun yawm ai lam ni, machyi makaw byin hkrum ai jawng ma ni law law nga ai i, hte maren ndai jawng ma ni a matu hkinjaw Hkinjaw hkamja dap kawn mare na kanu kawa ni hpe mung, mare komiti ni hte ta gindun nna hkamja lam ningmu jahpaw ai lam ni woi galaw ai rai nna, jawng kata jawng ma ni hpe jawng komiti kawn woi awn ai hte laika hpaji sharin hkaja woi ai hku sha n rai, kaga bawng ring lam ni hpe mung tatut woi hkaja nga let shakut woi nga ai re. Lungja kawng Lawu Tsang jawng hpe lai wa sai 2024 ning kawn hpang nhtawm, KIO hpaji dap kawn lit la jum tek tatut yu reng nna, jawng lung laika sharin woi nga ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Patsan Komiti ni, Ginra Daju Patsan Komiti ni, Mungnyang Ginwang Patsan Komiti ni pawng hpawm nna, Hopin Ninghtawng kata September shata 4 ya shani, Patsan bungli shang yang, kani lusha masha ni hte dut baga galaw ai masha marai hkun jan hpe rim ahkyak la sai lam Patsan Komiti kaw na chye lu ai. Patsan bungli shang ai hta ninghtawng up hkang du salang ni hte rau bungli shang ai rai nna, kani dut mari bungli galaw ai U Saw Maw Chit, Ko Si, Kyaw Myai, U Lait Ya ni hpe, kani nanghpam dut baga galaw ai arung rai hte hpawn rim woi la nna, kani lusha ai masha marai hkun, yawng marai 24 hpe rim ahkyak la nga ai lam, Ginwang Ginjaw Patsan Komiti amu madu, Du Ju Maraw Du Ja tsun ai. Ndai kani nanghpam dut mari lusha ai masha 24 hpe Patsan Komiti ni kaw na seng ang ai, Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Tara Rung de ap nna, ap ya nna, matut ahkyak la hparan sa wa na lam hte, Patsan bungli ni hpe mung matut shang mat wa na re lam na chye lu ga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.